So breaking news pamene patitu tiyeni tulowe akuti pa Zodiac Online mutakuona zoti that is a verified page imene ndithu ndi page yawo ndithu sutusotenga kanidwe yayi mutakupita kapanga verify kapanga check pamene pandithu pabwera nkhani imene ndithu ikunena kuti pamalo ovotera a Muthuka mdera la Phalombe Machemba papezeka buku lina la mapepala 300 mapepala 300 ovotera omwe ali ndi inki malo ena alikali ndi inki mapepalawo zomwe zayambitsa manong'onong'o akuti ndi ovota kale. Mmodzi mwa mamonita a Faison Mwachande wati pa mapepalawa pakuoneka inki yofira, koma DC wa Phalombe Douglas Moffat wati zikuoneka kuti mapepalawa ali ndi utoto ofira omwe udayikidwa pomwe amapangidwa ndikuti imachita kuti factory fault ngati vuto la kufakitale osati kuti anali ochonga kale ayi. Moffat ati alangiza anthu pamalowa kuti mapepalawo asawagwiritse ntchito. That's the way to go. Zinthu ngati zimene zizi zikamapezeka ndizofunika nthu kuzitenga ndi kuziwotcha, like kuziwotcha osati sokazisungira chifukwa we don't know. For my issues ngati amene wawa ndionena kuti ndovutirapo ndi zinthu ngati zimene zizi zikapezeka zikukayikitsa zitengedwe zikidwe pambala ng'amba komanso wazidwe parafini bwinobwino fapetula kusowa kamungo yatsani majesi palibe vuto kamutra spirit muli mosema benzine ziyake zimenezo ndithu ziyake kuti pamapeto pake pasakhaleso zokangana izi zimachedwetsa kwambiri. Tiyeni tipange zinthu za street za straight, tikapanga zinthu za straight kenako timve malizatsi kenako tizipitiliza. Tili ndi ntchito yoti tigwire, tili ndi zochita, tili ndi mabizinesi, tili ndi ntchito. Anthu afuna abwerere ku ntchito. Tisakhalire basi zisankho kukangana kukhoti kutere tichedwa nazo. Nde izizi malangizo ndi woti tiyeni tiwotche zimene zizi komanso zinthu ngati zizi tiyeni ndizibweretsa kumazijambula nthu kuzijambula video yeniyeni kujambula nkuwaonetsa anthu kuti okay zinthu ndi izi, then anthu azikhala ndi kujaja kuti komadi iyi kuoneka ndi factory fault, komadi iyi kuoneka zoti ndi zochonga kale chifukwa tingoyerekeza ngati pali akuti pali madontho amenewo kamali pali inki ameneyo ngati angapeze kuti inkiyo ali pa munthu mmodzi then tithaona zoti apa iyi si factory fault yayi koma izi zinali zokonza. Koma tingoyerekeza kuti inki amene ujayo anayikidwa ngati mwina wapentudwe pina pa kabambe kuzapentudwa pa chakwera kwina kuzapentudwa pa DPP kuzapentudwa pa chakuti choncho timazoti ali oloberayo ndikuti no actually iyi ndi factory fault. Koma kungopezeka tingoyerekeza kuti pezeka pa munthu mmodzi ekhayekhayo pakana mapepala 300. No, are you kidding? You see? So zijambuleni zibweretseni kuti ndizi kuti akamati the factory fault is zikhadwe the factory fault. Guys, nkhani ndi imeneyi komano malangizo ndoti tionetsane kuti ndizi pakhale transparent iri panthupa pakhale transparent komanso zikatero nkhani ndomwedzi tenthana zanga tenthana za ochani moto zimene zozo. Guys, thank you so much. Ndithu tikhale tikupitiliza kukupatsani ma update osiyana kuna kulikonse kumene kuli komanso akhalenso legit. Sititenga zinthu zoti zongokhala ngati zosapangidwa verified
koma zokha zimene zeni zimene zilipo osati za fake. Guys, thank you so much.